синего угла. Останьтесь, пожалуйста, секунданты, которые сидели в углу. Уважаемые, освободите ринг, пожалуйста. Молодой человек, верните секунданта. По правилам соревнований, два секунданта, которые секундировали во время боя, они остаются в ринге. Приготовиться к 33-й паре весовой категории до 67 килограмм. Кушманов. ветеранов.